lapha kuNoah kwakunye noMoses. Samfundisi. Bayazi abashumeli. But eyona nto esingayo apha yi-challenge uThixo afaka kuyo uJob. Andazi noba nike ni-attende i-formal meeting. Iba ne-agenda i-formal meeting. Xa iphela i-agenda uzamva uchairman esithi any other business. uJob ufika kukholo, uSatan ufika kukholo meeting njalo. Wahlala ngasemnyango walinda. Ulindelo ba kuthiwe any other business. Azophakamisa isandla. Xa sithi uThixo sithi any other business. Waphakamisa uSatan. Engeke avule imlomo wabuza uba uvela phi Satan. Wathi ndivele ezantsi emhlabeni ekutshutsheni kwehlabathi. Kodwa into endingayo apha khawundiboleke sasithaka. Ingathi nguJohn Calvin esithi a commitment of a humble servant. Ukuzinikela kwesithaka esithobekileyo. What? I-reason yoba esisithaka sizinikele kuwe ngokuthobekileyo, it's because of usibiyele khawundinike just umzuzu. And God bet about Job. What thing is akunika? But I know Job. Ngeke alishiye ufefe. Bangalshiya abantu ufefe, but yena uJob ngeke alishiye ufefe. uJob uThixo wabetha ngomntu angathethanga naye. Akaconsulta kuJob oba uzawumelana na nezinkqwithelo, uzawumelana na nezinkoleko, but uThixo wabetha ngoJob. Bendikuva ukuva okungendlebe. Kungoku iliso lam likubonile. Ngenxa yexesha. Ithi iBhayibhile yam kwangoko uJob wanomsindo wabuza uba kutheni izinto ezimbi sisenzeka kubantu abalungileyo. Why bad things happen to good people? Why? Wona lo mbuzo uJob. But uThixo wabetha ngoJob. And then uSatan what? Ingaqali fight. Andazi ngoba kukho umahluko kwi-fight. Kune-fighting nje, but kune-fair fight. If-fight othi ungene eringini, sibe sisazi oba between uHawk Makhepula kwakunye noBaby Jakes Mahlala uzawina uMahlala. Wangena uJob kule fight esazi uThixo ba uzawina uJob. And you then uJob wangena fighting. Ithi iBhayibhile yam he was sensible ngokungena kule fight. uJob usezingqondweni uyijongile le fight. Yeah. Kwamane ukungena izijoli ngezijoli simane ukubika kwakubika. Xa kungena esinye isijoli sisithi kubhodloka intende sendlu yakho uJob humble ozinikeleyo wathi ndiyazi oba awam umhlawuleli uhleli nabuza uba sukuyama ethulini lomhlaba awam amehlo azamkhangela. Xa kungena esinye isijoli sisithi ndithe ndisalusa impahla yakho kwavela umlilo yatsha yonke. uJob osensible wathi ndiyazi oba elamingqina lisemazulwini oyena ndivumelayo kweziphezulu indawo. Because ukwi-fair fight. Yaqhuba ifight. Where? Yaqhuba ifight. Ithe xa iqhuba
wadini uJobi Wathi because lo mzimba uyadina. Ewe. Andazi noba nikena umvumquli walapha ekhaya Yeah. ndizawuthi nakudinwa akuphela amandla alo mzimba ndiziphakamisa izandla. Wadini uJobi waphakamisa izandla Yeah. uthi kukangakanani na ndikunqula salunkosikazi efake idivosi ngenxa yevumba. Ivumba liyayenza idivosi, liyayenza idivosi ivumba. Nkosi yami. asikafiki. Wafaka uJobi warelaxa wanomsindo ngoba uThixo ingathi uyamyekelela. Uthatha umnumkhuli waniqawa ke nqoma athi xa ndiyekelelwa nguwe ndawuphalala njengamanzi usindithwale ngezongalo ezinobubele. Engathi uJobi uvumela tulo Yeah. xa ejongene nale fight. uJobi bendikuvukuvuku Ewe. ngendlebe uThixo wabuya because uThixo provider. Yes. Emveni kobe nomsindo uJobi wabuya uThixo. Kuphela yonke into, kuphela abantwana, kuphela into yonke endlini. Ude athi xa zincama ndiyazangise ndizawubuyela kwakuma ndikwaze. Wathi uThixo andimyekeleli umntu wam. Ovela uThixo. Yeah. Thixo uyavela nangeliphi ixesha. Ewe. Ovela uThixo. Nangoko Elifosi bencedisa unkosikazi besithi nawe mlahlelo Thixo. Ewe. Ayinkosikazi kuphela owathi kuJobi makalahle uThixo. Even i-friends zakhe zathi makalahle uThixo. Sijonge i-friends zonazo. Sijonge. Ajonga nalo mngeko enjalo uJobi. Uthi xa hlala phansi uThixo ezamphendula ubuso basitaka sami ndake ndalishiya naye ilungisa. uJobi wabuyela ezingqondweni xa thetha loo nto. Uthi nina zii-friends zikaJobi nindiqabukisile bandenza umntombi wesisizwe kodwa ngoku ndizaziphendulela ngomxhelo wonwabileyo. Yaphendula uThixo Nkosi yami. ngomxhelo wonwabileyo. We. Ya. Waphendula uThixo uthi kuJobi bendingathanga na oba ndizokushiya na. Nkosi yami. Bendingathanga na. Xa sawuphendula wavuma uJobi wathi bendikufa ukufa ngendlebe. Ewe. uThixo uzawubuyisa izinto zikaJobi. Beniphi kusithiwa izinto zikaThixo masibuyele kuThixo ezikeKhesare kuKhesare. Engathi ufuma loo nto uThixo. Wathi ndizawubuyisa into zakho Jobi. Yabona ngabashumayeli abade bafike kuFosi. Baphela enzingweni kaJobi. Abazokuthi uThixo yaprofita. Baphela enzingweni. Wathi ngenxa yoba unyamezele Jobi. Ngenxa yoba unyamezele Jobi. Yafuna ukuthi giving up is not an option. uJobi zange give up because uyayazi oba uThixo uyabonelela. Ezamnika ngakhumbula ibali kwangamele ndake ndalibaliselwa ngutamkhulu. Phandi ngwasekalaDokwe. Nyanisile. Uthi utamkhulu ngo-1943. Uthi utamkhulu ngo-1943. Relax, help is coming. Uthi utamkhulu kunentombi yakwaDunster eMayirheni. Yayinomntana ona-6 months. Le ntombazane ivela kuThesa. Le ntombi ishiya umntwana endlini Ewe mongameli. ona-6 months. Ya. Yawela umlambo inquba. Xa isitheza ibuya yafika umlambo inquba uzele. Abantu abawaziyo umlambo inquba unento ezimbini ezibubungozi. Eyokuqala umlambo inquba unesanti uthi wakungena kuwo utyibilikele sakhe. Uyatshona. Awasibini ingxaki yamlambo inquba kukuthi xa ujongile ube nesaziba uthi ungekawi uwiswe sisaziba. Wathwala inyanda yakhe lentombi yayibethe entloko yangena apha ekalaDokwe kwakunotata
okuthiwa nguzigodo ngoba utata uzigodo yayingumuntu owayewelisa abantu emlanjeni. Bengikuva ukuvoku ngendlebe kungoku iliso lam likubonile. Wangena wakhawuleza abathunywa amakhwenkwe makayobiza utata uzigodo. Ncedo. Xa ngena phakathi emlanjeni lo sisi abethe amagqena amanzi omlambo. Kwangoko inyanda ihlele entloko. Thatha istep sokuqala abethe entanyeni amanzi. Kwangoko abantu baseKaladokwe baphosa isigondo phakathi emanzini bathi bambelela kuso isigodo ngoba help is coming. Uyazi utata uzigodo noncedo akwakwala kunje bambelela help is coming. Ababe subana qala ingathi uJob ubambelele lo gama lento ingathi uthi help is coming. Watshona umakoti jama kwabonwa ngeqhiya kumlambo kwenquba nenyanga isinqa ngoba umlambo enxubusele. U2015 yayenzeke ngo43 lanto akukafunyanwa nethambo lakhe. Kodwa into okhuliswa ngaye lo mntana into yokumamakho zanga give up easy. Into wayeyimamele lo gama sihlala amanzi umamele ilizwe lithi bambelela help is coming. So give up easy help is coming. Wavela uThixo kuJobhi wabuyisela uJobhi abantwana bakhe alishumi wamnika amakhwenkwe asixhenxe ngoba nguThixo abonelelayo. Wanabazukulwana uJobhi wanemfuyo yakhe ngokuphindwaphindwa kabili. Yaphela inhlungu uyayihlutha uThixo inhlungu uhleke wonwabile. Ngilanda datha omnyumama kungoku uThixo undihlekisile. Ngama abantu yakuhleka bambelela help is coming. Bonso kuzawuhleka wena. Wathi uJobhi kade ndikufa ngendlebe bathi ngoku ndibonile. Uthi Brown Elvis I analyze wayengekho uThixo in front of Job. No, wayengekho. Ngamehlo moya spiritual eye ndikubonile. Ngidlangova ngawo but now ndikubonile. Futhi izinto uyazenza zinkulu for abantwana bakho. Ngilanda thatha umkhuli wakunceda xa uwayo osabela xekubiza ngoba nguThixo obonelelayo. Ngiyafuna ukuthi xa uphuma apha bambelela mntakwethu. Bambelela kaMhlifa lo gama nibambelele bambelelani. Help is coming. ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Cema zawuthanda.